Selamat datang di Teklik Channel. Malam ini saya akan membagikan tutorial bagaimana memperbaiki Redmi Note 3 Pro. Ini HP ini masalah adalah tidak mau dicas, tidak bisa charger. Jadi ketika kita cas tidak ada daya yang masuk. Jadi saya coba contohkan, ini dia, kita colokkan chargernya. Ini tidak ada petirnya ya, bisa di sini. Ini sudah gonta-ganti kabel juga masih tetap sama. Nah, bagaimana caranya kita memperbaiki? Yang harus disiapkan adalah, waduh, ini HP hancur sekali. Yang disiapkan atau yang harus kita ganti adalah flexible charger. Ini saya sudah beli. Ini dia, kita buka saja. Kayak gini alatnya, kita langsung ganti dan praktekkan. Terlebih dahulu adalah kita buka casingnya. Slot SIM cardnya dibuka dulu. Dibuka, lalu backdoornya juga. Ini kebetulan saya mau sekalian ganti backdoornya, jadi kita sekalian ganti. Harga flexible charger sekitar 15.000. Bisa cari di toko-toko elektronik, spare part handphone kayak gini. Waduh, ini HP bekas servisan nih, covernya udah nggak ada, jadi ini ya yang kita ganti. Jadi kita harus buka bagian bawahnya yang ini. Kita langsung saja buka. Baut-bautnya kita buka. Pernah dibuka, ini bautnya semuanya longgar. Ini dia. Pastikan semua baut terlepas, lalu kita buka. Ini dia. Wow, di fleksibel yang ini kita lepas. Terus ini kita lepas saja. Kita coba yang baru. Kita coba yang baru, pastikan fleksibelnya terpasang dengan rapat. Nah,
Ini sudah diganti. Sekarang kita coba colokkan chargernya. Kita lihat ada petir tidak. Nah, ternyata baru masuk ya. Ini dia. Sudah ada petirnya. Sudah ada tanda petir. Berarti tinggal kita pasang saja. Ini sudah bagus, sudah aman. Tadi pakai yang ini, kebetulan nih port chargernya juga udah rusak, banyak longgar nih. Langsung kita pasang saja. Kita pasang lagi. Terus sampai bunyi ya, kletek. Cukup gampang ya buat Xiaomi Note 3 Pro. Kasus charger tidak bisa masuk atau tidak bisa charger, yang diganti adalah ini dia, flexible charger. Ya, sudah terpasang, sudah aman. Kita coba lagi. Ya, bisa. Tinggal kita, saya sudah beli backdoornya juga. Ini dia. Diganti bajunya biar lebih cakep. Ini dia. Tinggal fingerprintnya kita pindahkan. Ya, jadi cukup tutorial mengganti port charger yang rusak buat Xiaomi Note 3 Pro. Jadi contohnya seperti itu. Kita tinggal pasangkan. Oke, sudah terpasang. Jadi sudah aman ya. Sekian tutorialnya, terima kasih. Sekian dulu untuk tutorial mengganti port charger Xiaomi Note 3. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like and subscribe. Thank you.